En el día de hoy en Disprocosta le venimos a hacer la presentación de la moto policíaca. Ya les mostré un video del color blanco, aquí tiene la color azul y el color rojo. Es una moto para niños pequeños de 1 a máximo 4 años. Viene con su pedal acelerador, llantas auxiliares, su silla, la sirena, botón de encendido y botón de marcha adelante y hacia atrás. Viene con policía 911, policía 911. Viene con el logo de la policía acá también en la parte delantera. Esta moto eléctrica recargable con doble lámpara, llantas de pasta, muy bonita para sus bebés. Una muy buena opción aquí en Disprocosta Juguetes. Estamos ubicados en la ciudad de Cartagena, frente a la Universidad Tecnar. Universidad Tecnar. Aquí estamos en la estación de gasolina móvil Drogas La Rebaja. Aquí está Disprocosta Juguetes, al lado del Hipostre, en toda la avenida Pedro de Heredia. Los esperamos en Disprocosta Juguetes.